Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 18 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 12. Suh taˍ ve chaw uiˍ chaw i hk'a peu-eˬ k'aw jaw oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo huˉ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ taˍ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ k'oˆ htaꞈ htawˇ hpeuꞈ taˍ ve yoˬ. Suh peuˬ ve chaw hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ liꞈ oˇ ve hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, liꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ ve yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, kanˉ teˇ maˬ awˬ pon hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Awˬ yanˇ teˇ shiˉ hk'e maw tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˆ paˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw tuˍ hpfuh htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve, chaw tuˍ hpfuh hk'oˆ lo vaꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi htaˇ, 5 ha pa ceˇ, 10 ha pa, teˇ hk'awꞈ, nyiˇ hk'awꞈ, shehˆ hk'awꞈ, ngaˇ hk'awꞈ, 10 hk'awꞈ, 20 hk'awꞈ, chi hk'e ve ceh mawˬ ve, a shaꞈ uiˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Yawˇ nyi ma hk'aw htaꞈ ma pa taw chi hk'e ceh ehˉ htaˇ kaꞈ hk'a ceh ceh suh ve leh yawˇ dawˇ ve, hk'aˆ hk'aw k'ai leh yawˇ hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ daꞈ leh yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve yoˬ. Hk'a yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ yawˇ hk'a leh haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ chawˇ te piˇ ve yoˬ. Yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ shiˉ shiˉ te cawˇ ve kaꞈ mawˬ daꞈ leh k'oˆ peuˬ-a leh, awˬ hk'awꞈ lawˉ teˇ nyi yawˇ k'oꞈ-e yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te k'oꞈ-e-oˬ shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ teˇ shiˉ shiˉ chehˇ-a k'oˆ ve mehˆ laˇ, aˬ htoꞈ ma te teˇ hkui tiˉ k'oꞈ-e ve le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ ve hk'aˆ chi ngaˬ chehˇ ve maˇ pyawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hk'aˆ awˬ taˍ loꞈ la htaˇ hk'aˆ jaˇ lo nu chaw tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ nyi htaˇ, 1 ha pa, 2 ha pa, 3 ha pa te leh le, uiˍ jaˇ-oˬ ve 20 hk'awꞈ hk'a gaˬ ceh tiˉ, a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ suh maˇ jaˇ law. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ suh jaˇ law. Chi pa taw ngaˬ maˇ chehˇ haˉ, ngaˬ g'a k'oꞈ-e yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ hk'aw chaw mawˇ k'oˆ ve, Oˬ, nawˬ oˇ hk'e dawˇ ve laˇ k'oˆ leh g'uiˬ ve ceˇ. Ngaˬ 60 hk'awꞈ, yawˇ 70 hk'awꞈ, aˬ puˍ oˇ ve awˬ 80 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, oˇ bvuhꞈ-a ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ, ngaˬ hui geh te ve teˇ maˬ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve chi pa taw, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ g'aˇ suh laˇ k'o, yawˇ bon yaˇ te-a leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ceh bvuhꞈ keu-a ve, chi pa taw ngaˬ hui awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve, lehˬ kanˉ te caˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ leuˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve, Liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve te ve, oˇ hk'e te ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ tawˆ-a ve, teˇ nyi k'o hk'aˬ nyiˇ miˬniꞈ te ve le, teˇ nyi k'o hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ te ve le. Awˬ nyi awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le bvuhꞈ tawˆ-a ve chi pa taw, yawˇ suh laˇ teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ hk'aˬ ma piˇ le. Miˬniꞈ piˇ ve laˇ, teˇ naˍ riˍ piˇ ve laˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ pawˇ-a nyi leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ 1 ha pa-e tiˉ cawˬ law G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o 2 ha pa, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te pa taw 20 hk'awꞈ hk'a gaˬ cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ-a ve a shaꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'aˆ yaˇ chi k'awꞈ hto maˍ piˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi kaꞈ yawˇ kanˉ te ve nyi ma k'awꞈ sha leh, oˇ kaˬ lo teˇ shiˉ chehˇ tuˬ k'oˆ tehꞈ, teˇ shiˉ hk'a dehꞈ chehˇ taˉ leh k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve 50 hk'awꞈ, 60 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ, 80 hk'awꞈ, 90 hk'awꞈ, 100 hk'awꞈ, 100 hk'awꞈ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve a shaꞈ leh laˇ. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve a shaꞈ lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon nawˬ te ve awˬ yanˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ ceh nawˬ G'uiˬsha piˇ ve le, 24 naˍ riˍ awˬ hk'aw lo. Chi pa taw ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ taˉ peuˬ ve le, a shaꞈ 70 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ bon lawˬ ve bon yehˬ k'ai ve awˬ yanˇ htaꞈ pawˇ-a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 600 pa tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve. 70 hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve mehˍ. 70 hk'awꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh bon yehˬ k'ai ve, bon yehˬ taˆ ve, liꞈ hkawˇ k'ai ve, bon lawˬ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ ve awˬ yanˇ pawˇ-a htaˇ, 600 pa ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, paw la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ taˇ shawˍ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ muiˬ caˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ ciˇ caˬ hu caˇ ve, nawˬ ti mi te ve, nawˬ kanˉ te ve, taˇ kaˍ te ve, nawˬ a shuˉ yaˇ kanˉ te ve, hk'aˬ nyiˇ chi hk'awꞈ gaˬ ve, oˇ ve G'uiˬsha ve geh cawˬ ve caˇ laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh cawˬ tuˬ ve caˇ laˇ oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, nawˬ G'uiˬsha awˬ pon piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ ma awˬ yanˇ piˇ taˉ-oˬ le. Nawˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ ma piˇ-oˬ le. Nawˬ ve mawˇ jeˬ G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ ma chiˇ aꞈ-oˬ le. Oˇ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ g'aw tuˬ ve a shaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve co ha teꞈ ve a shaꞈ g'aw tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ g'aw tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˍ tiꞈ piˇ taˉ laˇ peuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, 19, 20 k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ca ve, miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ te ve, nawˬ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ, nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ aˆ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ ceh tiˉ peuˬ aˉ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ gaˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ gaˇ k'o, nawˬ ca g'a ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon nawˬ g'a yehˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ leh 12, 21 awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hpawˇ paw sha leh, G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ bon maˇ te ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ tanˇ maˇ luˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Luˉkaꞈ leh 16 ka naˉ 19 tehꞈ vuiˇ suhˍ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve sha hteˇ lonˉ, sha hteˇ lonˉ yoˬ. Teˇ nyi le hpa nyi naˆ meuˇ ve veuꞈ leh teˇ nyi le caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ mawˇ yawˇ caˇ ve yoˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hpawˇ yawˇ teꞈ chiˉ te ve maˇ cawˬ pa taw, oˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai htaˇ G'uiˬsha kaꞈ yawˇ maˇ yonˍ leh moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve, yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Luˉkaꞈ leh ka naˉ ve 18 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkunˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-oˆ. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ mawˇ jeˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui kanˉ te ve yoˬ, cawˇ hpu shi ca ve yoˬ, cawˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve yoˬ, cawˇ yehˇ ve yoˬ, cawˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha geh gaˬ-e ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh peuˬ-a tuˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha geh gaˬ-e ve awˬ ceuˬ k'o, nawˬ G'uiˬsha awˬ pon htaꞈ maˇ te tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ maˇ te tuˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ maˇ te tuˬ le. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve nawˬ hk'aˬ ma yehˇ tuˬ ve le. Nawˬ geh lo cawˬ cawˬ, nawˬ geh lo g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo cawˬ i ve yoˬ. Nawˬ geh lo maˇ cawˬ k'o, nawˬ awˬ bon g'aˇ hteꞈ te k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo awˬ bon maˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ leh a shu yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve, hk'aˬ nyi hk'awehꞈ gaˬ-oˬ ve heˆ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve a nawˬ nyi teˇ shiˉ k'o, teˇ pawˆ-e bon yehˬ k'ai tuˬ kaꞈ bawˬ ve, teˇ shiˉ bon yehˬ teˇ pawˆ k'ai leh bon lawˬ ve teˇ pawˆ 1 naˍ riˍ hkawehˇ 2 naˍ riˍ mawˇ kaꞈ mawˇ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tehꞈ mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ teˇ nyi ma awˬ yanˇ tiˍ g'a leh bon lawˬ ve cawˬ kaꞈ, teˇ pawˆ-e ceh k'ai leh oˇ teˇ pawˆ ceh kaꞈ jaˇ jaˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ G'uiˬsha hpawˇ lo a shaꞈ hk'aˬ ma-e cawˬ tuˬ ve heˆ le. Miˬguiˬ hpawˇ teˇ k'o oˉ k'oˍ hpfuhˇ leh, pfuhˇ tiꞈ hk'a shuˍ-ehˍ mawˇ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ-a kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ gaˬ k'o-e, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ caweh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Teˇ maˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw g'a chiˇ aꞈ ve mehˍ. Nawˬ zuhꞈ nawˇ la ve taꞈ leh nawˬ zuhꞈ meuˇ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ kaꞈ chi nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ ve hk'e, nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ gaˇ hk'e, nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'a dawˇ tehˆ te ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 37 hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'aw lo ceh tiˉ nawˬ nyi ma taˍ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'o, oˇ ve nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve a shaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ g'a chiˇ aꞈ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a piˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le, teˇ nyi le a shaꞈ g'a teꞈ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo g'a k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 57 leh 62 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ 9:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ baˬ, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh laˬ, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'a peu-eˬ tehꞈ, ngaˬ ngaˬ tcuh laˇ ve ceh te k'oˆ ve. Luˉkaꞈ liꞈ 9:57 leh 62 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ piˇ htaˇ, liꞈ aˉ hk'aw awˬ pa awˬ e awˬ viˉ nyi ca hto piˇ taˇ shaˍ k'oˆ ve chaw, awˬ pa suh ve ca hto piˇ taˇ shaˍ k'oˆ ve chaw, Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ leh, Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai-oˬ k'o lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ lehˬ a ciˉ kaꞈ maˇ te-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ te k'ai ve. Oˇ hk'e te k'ai k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ lehˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo oˇ pawˆ lo ngaˬ hui a g'aw nyi tuˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve yoˬ htaꞈ ceh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ tcuhˬ gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:14, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ laˇ hteꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na chi yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ. Teh baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'e ceh ceh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ yuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui g'a tuˬ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve yawˇ ve co tiꞈ ha teꞈ liꞈ hk'aw bvuhꞈ keu taˍ ve, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'aˬ ma piˇ ve le, yawˇ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ ma chiˇ aꞈ ve le, G'uiˬsha ve chaw i jaˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma ga piˇ taˍ peuˬ le, ngaˬ hui te taˍ peuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a peuˬ chi G'uiˬsha hpawˇ lo caˇ laˇ record hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gu pa maˇ g'a. Hpu nawˉ a leh kaꞈ maˇ hpehꞈ-o. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ leh G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ hk'a cehˬ g'a taˉ leh G'uiˬsha hpawˇ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve laꞈ feu laꞈ jaˬ hpehꞈ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hpawˇ lo nawˬ piˇ a ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hpawˇ lo nawˬ awˬ yanˇ hk'aˬ ma piˇ-oˬ le. Teˇ nyi 24 naˍ riˍ awˬ hk'aw nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ a ve hk'e te leh nawˬ bon lawˬ ve 5 miˬ niꞈ ceh shawˍ a ve laˇ. Oˇ hk'e k'o lehˬ, nawˬ G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ te leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ to nyi ma co a g'awˇ shaˉ hk'a peuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, chi ve lehˬ G'uiˬsha hpawˇ lo nawˬ cawˬ taˍ ve nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha hpawˇ lo ve a shaꞈ hk'a biˇ g'a taˍ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a biˇ shaw hpoˆ taˍ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ ca teh taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh yuˬ leh ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve leh yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hk'a ceh cawˬ taˍ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ pon awˬ vaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ piˇ laˇ, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve pa taw teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw hpehꞈ la biˇ laˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui te maˇ g'a htawˇ kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon k'o G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.